Oke, ibu-ibu ingat ya, selalu saya sampaikan ketika ibu pulang itu bayi dirawat dengan benar. Nih, bayinya 10 hari operasi di sini itu sehat, ternyata ini dia mengalami sesak, demam, batuk, pilek. Makanya ingat ya, ketika di rumah itu jauhkan anak ibu dari bapaknya kalau bapaknya itu merokok. Ya. Jadi ketika bapak merokok, itu merokok di luar, masuk ke rumah, bajunya diganti, mandi, baru gendong anak. Kakeknya juga. Jadi hindarkan anak-anak itu, bayi itu dari asap rokok, dari orang-orang yang hadir bawa virus ataupun bakteri, sehingga anak ibu sehat. Kan kasihan kan, kayak gini nih, baru sehat-sehatnya keluar dari rumah sakit, harus ngalami rawatan lagi karena demam, batuk, pilek, karena kemarin sempat mau kejang. Ya, ingat ya Bu ya, jaga bayi ibu, hindari dari asap. Ya, baik asap rokok, asap anti nyamuk, terus hindarkan dari orang-orang yang hadir dengan batuk pilek. Jadi biar anak ibu sehat. Ingat ya. Nah,